Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 15 tarík Novembar 2025, aijjar hóboror surhí. UNICEF insaniyotor hókor dhait toiyari, Rohingyar fuainsáindore elómot modot goríbor. Bormar NUG r aros, military ICC ttú hóttun dóri. Amerikar hókumotor toiyari, Gazare torki goríbar kucíc. Pakistan, India, Afganistanor lorair mukabela. Arakan state or modde Bangladecor saidor torfóttun semot hána fina foóñsaibar gireftar. Hátiyar dóijjore dhaiyor toiyari, kessú Rohingyare eri dibar báfa sinta. Bormar USDP zita military kanun istemal. Europe Union or sáñt Bangladecor razar búthor modot. Rohingyar fuainsáindor maa bafor aros, dec bidece ziyólot bon asé tarare eri dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingyar gura fuainsáin elómor modde torki óibolla buli zibá ECW, Education Cannot Wait buli hoi nam diyé de dhai organization híbar torfóttun Rohingyar gura fuainsáindolla US dollar 3.5 millionor uore foijjonto bumikka elómore hásil gorí faribólla modot gorí zaibo hoi elan goijjé de. Yíanor fúañtiyóna Rohingyar gura fuainsáin bumikka elómore hásil gorí faribólla de fottí zone elómore cíki faribólla lakor uore foijjonto Rohingyar gura fuainsáindolla bumikka modot gorí zaibo buliyó ECW torfóttun aziya elan goijjé de. Yíanor fúañtiyóna héndilla aró insaniyotor hókor dhai, UN or dhai, international dhai, UNICEF or torfóttun bumikka Rohingyalla buli lagedde héndilla elómor uore modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye de ECW report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or boithókor modde Bormar zalem military council or chief toitta President Min Aung Hlaing or dhaiye héndilla decóttar uore lagatar modde kún hárabe zulum gora, mara dóra bon gora, genocide lagatar modde gorí aiyé de héndilla military re ICC, International Criminal Court or torfóttun dóri ana sáza di zaibolla buli UN or hañsé zoldi kucíc gorí zaibolla aros goijjé de. Yíanor fúañtiyóna bumikka ICC r torfóttun Bormar military no dóredde óile decór bútore asé de manúic din bodin fúrai félaibo ar lagatar modde beca beci ótor bara kisimor zulum gorer. Héndilla Rohingyare de Bormar decóttar uore lagatar modde genocide ói aiyé de héndilla military re sáza dibolla duniyar hañsé aros goijjé. Yían óiye de UN NUG report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun Gazar mabalare hól gorí zaibolla toiyarit loiyé de héndilla planning uore UN or torfóttun mani loi zaibolla buli UN Security Council or de UN or chief Mister Antonio Guterres hañsé Amerikar torfóttun saf di aiyér. Ar saidor torfóttun Amerikaye hoiyé de e mutabek Gazar modde beggúne miliyóna ham goríbolla aros goijjé de. Yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modde Gazar modde bumikka international cánti duniyar amon force diyóna ar Gazare torki goríbolla de Gazar manúic ókkolore cántir torof rakí bumikka ham horos goríbar uore hon torika loi héndilla dhai foóñsaibo yíanor uore bumikka kessú din bade fáisala gorí zaibo buliyó President Donald Trump e elan goijjé de. Yíanor fúañtiyóna Palestin Gaza hóde zaga yíanor modde héndilla Palestini hókumot boni aibólla de héndilla Hamas hóde dhai íbare bumikka hókumot hísabe no rakíbo buliyó President Donald Trump or torfóttun húciyari diyé de. Yíanor fúañtiyóna héndilla Palestini hókumot zibá asé híbare Gazar modde bañdí diyóna torki goríbolla de héndilla duniyar torfóttun ham horos gorí faribólla de héndilla business or uore de international force ókkol Gazar modde di zaibolla kucícot tákibo ar Gazar modde gólte dibolla yó ezazot dibo buliyó hoiyé. Bumikka Gazar modde Hamas hóde hítaralla honó zaga no tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Gaza report. Pakistan Prime Minister Sharif edde Pakistan President Zardari hókumotot zai miliyóna diyan dec loiyóna larái goríbolla toiyarit loibo buliyó Pakistanor hókumotor Defense Minister Asifor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiya. Ehónor thaimor mazé India de Afganistanor Taliban loi ek óiyona Pakistanor uore hámla goríbolla toiyarit lor. RSA-r torfóttun Afganistanor bútore héndilla Talibanor dháiye Pakistanor area mazé bom hámla de, húdkuci hámla zoriya héndilla bekusur Pakistani becá-becí mara zadde yíanor fúañtene India de Afganistan Taliban loiyóna Pakistan larái goríbolla ehón toiyarit asé dé yíanor fúañtene. Muúmikká Pakistanor torfóttun Allar uore modot loiyóna héndilla India de Afganistan Talibanor uore muúmikká larái gorí zaibolla toiyarit asé, ar muúmikká larái ói zaibo dé héndilla becá-becí dahá zar buliyó Pakistan Defense Minister torfóttun perecanir sáte elan goijjé. Yían óiye dé Pakistan report. Bangladecor side ziyán San Martin hoóde zaga yíanottún héndilla bekanuni Arakan State Myanmar mazé héndilla kissú Bangladeci manúic 22 zonor uore foijjonto miliyóna hókumotore tax de héndilla hóbor nozanaina surhar sáte héndilla semet de héndilla kissú hána fina dana ókkol Arakan State or mazé foóñsaibolla kucíc gorédde. Ér bútore héndilla semetor boska dóra háiye dé 650 boska, héndilla dana de hána finar 600-or uore foijjonto héndilla bosta ókkol dóra háiye dé. Bekanuni foóñsaidde héndilla Bangladeci manúic ínore muúmikká kanunir torof adalotot tuliyóna sáza di zaibo buliyó héndilla Coast Guard or zimmadar Mister Shakibor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtira. Ehónor thaimor mazé Bangladecor side or torfóttun semet de oinno aró becá-becí hána fina zorurot lage dé sisin Bangladecor side or torfóttun Arakan State or mazé héndilla Mog hátiyar dóijje dhair hátor mazé foóñsaibolla kucíc gorér, ar tará bekanuni ham gorédde ínore kanunir torof action loibolla de border ore becá-becí tight rakí talac goríbolla buli Bangladecor hókumote fúñcari diyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State Mog hátiyar dóijjere dhair zimmadar óiye dé dinor uore yadgari goijjé dé íbar mazé héndilla bekusur Rohingya ókkolore Mog hátiyar dóijjere dhaiye héndilla ARSA de RSO de military loi taalukot asé buli hoi noiya elzam diyóna bon gorí raikkíl dé héndilla Rohingya 80 zon hañsé foijjonto zelottú maf loiyóna eri diyé dé héçe bútottin Budiyong cóoror Rohingya ókkolore nizor górot ai farileyó héndilla Maungdaw side or torfóttun eri diyé dé ítarare Maungdaw area 4 mailor endilla Mog hátiyar dóijjere gáñthi kanar mazé di aileyó héçe bútottin 25 zon maincór bútottin 19 zonore eri dibo ar só zonore lagatar mazé bon gorí raká zaibo. Yó, héndilla Maungdawr bútottin elan goijjé dé yían zana giyé. Ehónor thaimor mazé becá-becí Rohingya ókkol Maungdaw side or area mazé military ye goijjíle héndilla kanun loiyóna becá-becí manúic ókkolore talac gorér, ar manúic ókkol beci sintat de perecanit asé dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká Arakan State or bútore hána fina loi biyaram loi de manúic aza loi beci dukkór halotor mazé asé buliyó perecanir sáte Arakan Times or mazé Maungdawr bútottin report goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Bormar USDP r furan President Thein Sein or hókumotot dhair zimmadar Mister Kerry torfóttun ehónor thaimor mazé USDP hóde íba bútor mazé ziti faredde óile military ye baindé dé héndilla kanun ín loiyóna policy loi lagatar mazé Bormar bútore ham horos gorí zaibo buliyó USDP r party r zimmadaror torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina. Ehónor thaimor mazé zibá NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r party hóde íbare hámica 2008or kanun loiyóna USDP ye Bormar bútore decóittaye fosón goré dé democracy saá dé héndilla torika loi kanun bani hókumot uggúa gorí zaibo buli yó USDP ye elan goijjé. USDP hoóde ibá military loi taallukot raké dé héndilla uggúa siyasi dhoóñr Bormar party buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore aiyédde noiya bosór 2026or modé decór Prime Minister razar bút gorí zaibou de íbar modé héndilla European Unionor President Mrs Leyenor hókumot de héndilla aró beca beci UNor daittor hottún miliyóna fura Bangladecór bútore cánti de azadi torof de decóitta ókkole perecani no fade héndilla torika loi bút ói zaibou de íbar modé European Unionor daittor hottún Bangladecór toitta hókumotore bút goríbou de íbat modot gorí zaibou buli yó European Unione elan goijjé de yiánor fúañtiyóna ehónor thaimor modé zibá Bangladesh Nationalist Partyr toitta zimmadar London, UK modé lamba thaim foijjonto musafiri zindigi haçadde Mr Tarek Rahman héndilla zibá December age Bangladecót sófor goríbar asé buli yó BNPr Secretary General Mr Fakhrul Islam Alamgire elan goijjé. Ehónor thaimor modé BNPr bútore búte ziti fare de óile Mr Tarek Bangladecór razar Prime Minister bonibóu buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Myanmar Arakan State ottún genocide de héndilla kotole am zulum loi mukabela gorí nizor decóttun beca beci perecanir sáñte áñçar laine, jañsor laine, háwai jañsor laine héndilla atarafot decór modé janoré basaibólla sahara loilde héndilla Rohingya refugee ókkolottún héndilla decór passport, visa, document, héndilla decór right no tónor zoriya héndilla bidecór modé Malaysia de, Middle East de, aró beca beci dec ókkolor modé héndilla hókumotor torfóttun operation solonor zoriya héndilla honó kanuni legal document no táke de óile e Rohingya refugee ókkolottún lamba thaim foijjonto ziyólor bútore mukabela gorá fore héndilla immigration detention center de, héndilla IDC de, héndilla hókumotor beca beci kanunir torof action loi aiyé de héndilla ziyólor bútore yó lamba thaim foijjonto mukabela gorá fore. Fura duniyar bútore genocide háiye de héndilla Rohingya ókkol ziyólor modé bon asé hítararé zoldi eri dibolla buli maa baf baf bái ende perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Yián óiye de Rohingya ziyólor report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.